Efektlere göre tuvalete gidebilir miyim diyeceğim. Tuvalete gidebilir miyim? Tuvalete gidebilir miyim? Tuvalete gidebilir miyim? Tuvalet nerede yavrum? Tuvalete gidebilir miyim? Tuvalete gidebilir miyim? Tuvalet nerede bacım? Bacım tuvalet nedir? Tuvalet nedir bacım? Tuvalete gideceğim de. Aşkım çok güzel ama kızımı tazeleyeceğim. Tuvalete gidebilir miyim? Tuvalete gidebilir miyim? Tuvalete gidebilir miyim? Tuvalete gidebilir miyim aşkım? Tuvalet nerede? Tuvalet nerede? Tuvalet! Tuvalet nerede? Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.